Ketika kehidupan membuat makhluk kecil ini terpukul akibat sang induk yang tak kunjung kembali. Mereka yang baru lahir ini hanya bisa berharap ada seseorang yang akan menemukannya. Claudia Branco mendengar sebuah teriakan kesedihan yang datang dari luar rumahnya. Dengan hati-hati, dia mengikuti suara itu hingga menemukan sebuah lubang di tanah. Saat dia melongok ke bawah, dia melihat 3 anak kucing yang baru lahir. 2 dari ketiganya tidak bergerak, kemungkinan mereka telah meninggal dunia. Induk kucing tidak ada di sana, dan tidak pernah kembali ke sana, kata Monica Variano, teman Claudia kepada Love Noel. Dia baru berumur 1 hari dan matanya masih tertutup. Claudia membawa anak kucing itu ke dokter hewan dan menemukan bahwa itu anak kucing itu berjenis kelamin jantan, jadi dia menamainya Fred. Fred nyaris tidak selamat dari hipotermia, Monica menambahkan. Malam itu Claudia tidak bisa tidur, karena dia terus mengawasi Fred dan memberinya makan secara teratur dan memastikan bahwa dia masih bernapas. Seluruh keluarganya terlibat dalam perawatan Fred kecil ini. Mereka bergantian memberinya makan. Setelah banyak malam dilalui tanpa tidur, dengan kehidupan Fred pun berangsur-angsur membaik. Suatu pagi yang cerah, keluarga itu terbangun karena anak kucing bermata biru yang benar-benar pulih dan bertingkah nakal.